Vamos a continuar con las aventuras de Peter Pan. Wendy, Juan y Miguel eran 3 hermanos que vivían en Londres. Wendy, que era la mayor, les contaba cuentos y los cuidaba cuando sus papás salían de casa. Uno de los cuentos que más les gustaba a los pequeños era el de Peter Pan, un niño que vivía en el país de nunca jamás y que siempre iba acompañado por su pequeña hada Campanita. Si nos lees otra vez el cuento de Peter Pan, nos dormiremos, le pedían los niños a Wendy aquella noche. Ya es muy tarde y tenéis que acostaros porque mañana tenemos que ir a la escuela, les contestó Wendy. No había acabado de decir estas palabras cuando la ventana se abrió, entrando por ella una sombra saltarina. Era la sombra de Peter Pan, quien la estaba buscando hacía días. Estaban aún asombrados cuando llegaron en persona Peter Pan y Campanita. ¡Por fin te encuentro, sombra traviesa!, decía Peter Pan mientras intentaba coser la sombra a sus pies para que no volviera a escapar. Peter les contó que tenía que volver a nunca jamás porque cuidaba de unos niños que no tenían padres. Les explicó que estaba muy preocupado porque necesitaba que alguien cuidase y contase cuentos a aquellos niños. Wendy nos cuida muy bien y sabe contar cuentos muy bonitos, dijo el hermanito pequeño mirando a Wendy. ¿Querrías venir con nosotros y ayudarnos?, le preguntó Peter Pan a Wendy. Wendy aceptó gustosa y se dirigieron a la isla de nunca jamás. Como no sabían volar, Campanita les roció con un polvillo especial que les hacía flotar en el aire. Cruzaron un largo océano hasta llegar a una linda isla donde vieron un poblado indio y un barco de piratas. En ese barco vive el capitán Garfio. Le comió la mano un cocodrilo en el momento en que llevaba su despertador. Por eso es que cuando escucha un tic-tac se asusta muchísimo. El capitán Garfio es muy malo y desea una cosa: atrapar a los niños que cuidamos, les contó Peter Pan. Peter era muy amable con Wendy y esto hizo que Campanita le tuviera envidia y dijo a uno de los niños que le tiraran flechas. Una flecha pasó muy cerca de Wendy e hizo que nuestra amiguita casi se cayera al suelo. Peter se enfadó mucho con Campanita por su mala acción, pero la perdonó porque se arrepintió de lo que había hecho. Los pequeños huerfanitos vivían en una casa bajo tierra porque los indios les buscaban y así no podían encontrarlos. Todos eran muy felices porque Wendy les cuidaba muy bien. Los piratas, que eran unos malvados, raptaron a la hija del jefe indio, Tigrilla. El jefe indio habló con Peter para que libertara a su hija. Peter Pan fue volando hasta donde tenían escondida a Tigrilla y escapó con la pequeña india. El jefe indio se alegró mucho y preparó una fiesta donde los niños y los indios se convirtieron en muy buenos amigos. Esto no gustó nada a los piratas, quienes, disfrazados de indios, raptaron a los niños. Peter Pan tuvo que usar de todas sus habilidades para salvarlos del capitán Garfio, pero al final lo consiguió. El capitán terminó huyendo de un cocodrilo que hacía tic-tac. Peter volvió con Wendy y sus hermanitos a Londres y prometieron volver a verse. Si con cariño cuidas a los demás, mucho amor y afecto recibirás.